te kumasailong naman confident ni naman ba aswaban tep nomination ni lawan keleng-keleng ki perlu tengah jong ni ba pencengai jong ni ba kerang baki samla kita la tri keleng kini election ka internet nama ba borok-borok ki klaim kalau election ka compare ban kini election mentah borok-borok ki klaim ke real election kan sedang hadir ke scrutiny dan file nomination diberi kini elek kini tray nama ke real election mood kan sedang nanti selesai ni sisi tebang alik keling-keling asal apa kebiang Ini mulai dengan ke jemputnya ke BJP bakal haji bersama DPP apa penjara ke tak itu. Di ke BJP teka lalik buat ke NPP tanpa kinom sebut pas saya kinwan ke Kongres. Try ko mensuai PE election ni by election ni kita di lalik ke NPP tanpa voters part dari behe dan beri kinlik kat sebakimon. Kat kum gaji satu tengah ini di RLC. Na Giant Hills, na West Hills. Wat support Garo Hills ro ngai phone ngai iba ki babon ni kin phai sa ka Congress. Hoi ki NPP ro kin yo ai ka ki BPP ro kin yo ai ki UDP ro kin yo ai. Dekat kum gaji ni jangan ngalah man bakla ro tambah babon ni kisio jam ba kini election kum bakalong mentah ga compare ni election nama ka jeng pendik haman di Jakarta dari Assam dari Wepat ki mentah jangka di India diberi ki pai ba ka Congress ka kam skam ka Congress ka kam sempo ya ka sensar ka kadar tengah try ki babon bat ki beri jangka BJP ru kermen ba kinwan pai jaga Congress kata ki jangna kadon ru ka jing sio diau ka jing song si hapling ki leader jong BJP nama ke BJP kam usutnyo ya ki notice ke jing bombo kandidat jong BJP ke pen Isyai Kedar ba ke BJP ke neglect ke notice kamtam ya ke Meghalaya ke Nagaland Mizoram lai dada wat kandidat ki menurut banbo ki bai ki say kene ki ba ki divide jai ni ki bon ki party ada kitlot dan ki fine ki bu kandidat bandon ke kontak ban yo experience kinom train ki BJP ko malong menta ka set kinom train le jong ban ka jo kopor ka neglect hamtam ya ke Meghalaya ka BJP ka sayo hado 10-15% ko vote share ki election ki prepare dengan train kinom Meghalaya kinom notice na do na Nagaland ba ki ni de bantip ba NPP kalong kanong kitlio ke BJP kalau ketua ban rai ceklia nya perkat hai kata NPP kamde show ke parti ke ba kontrol dalede andre kala de ke kontrolang mata ke BJP ru ka johi mata la kontrolang da ka NPP ya ka BJP kini ki barok ka don ka apa ka jima nama babale ba kat ka national party kepala don ke base balai ada election MP haman di kisnem mentang kami lesho kedon kere ke sekelendat ke cingmu jongki kila panta ini lade apa constitution ne ka six schedule ke kibai ni perkat ha di BJP kibai start tengah try dan ni kila ban don ke cing agreement bagi baik parti bakin kene ke Raja Sabharu you never know tambah BJP will not go empty handed can one way something can one way the Hebrew Juni ngatrai one day can realize that jibong file jong the BJP kadon ke ini challenge kadon ni ka jingong jong Hebrew ka ba namar bangala dengan keren apa parlimen ngam jo circulate ngam jo eyes ke social media ngam jo thok cover andre kejuk ke pemerintah ke bang akren khilaf penyo na website jong ke parlimen kalong digital mentah lado mentala san snap dengan try kita hi ngatrai dekilik kita Hebrew khilaf penlik ke website jong parlimen ke bang akren
ngalah keren ke konstitusi, ngalah keren ke LP, ngalah keren ke surop, ngalah keren ke unemployment, ngalah keren pun ke ngalah chip, ngalah keren ke sudul berpunta terten. Kita ngatrai ikam jonga kin sejubak. Hakabadai kiskin kadon ke sisian amarba, ndai mengakhir penduduk. Baru-baru ngiyo sangkror haka sistem. Ke first year ngiyo, ke second year iklim yo AA, ke third year na sangkror uai tang arkror. Ke fourth year uai, ke fifth year mentapat uai hendrei ke sistem change naga normal manual bengisai dokumen upai kisah DC office na DC office bisa pelak ciki blok bat kumta terten mentapat ke bisa ubo no hampo SBI ke recommendation kali lamba ke portal ke training ya ki MP lani ke training ya hampo DC office ke training hampo blok ki klaim ai Temut manhang kini kita ngwan training na po infal kita sudah ke training ngatrai hadir ke election nga nagalang jonga ngala recommend but don ki bang panla ban recommend on mar ka website ki kam ting ka trikam na ba kita sedang kasi long hi ka technology ko change te ka don ki jingwit ha ka website jongki kam dei bang aklam perdon kam ha re ngatrai habang alik geleng report pengawan yang ini KMP kino ki skin pengi ai ki saiwan inquire ki CBI leni ki wei pat KMP nangalik keleng ki India bandai ke pumno ki wei KMP penongkan ki skin ha bagi ai ki report ngai baru ngai ki skin ngapni penongkan bakla na penongkan hok abang alik keleng ki slong ki ong ba menswani pan ki oseo ta ki skin mentala yo tengah try kata itu ong penongkan hok kadai ke sio bakla to katto kani nama baki klaim ai na Delhi baka ke cukup poru di penting kani ka tam ke pemerintah te klaim pat yo draw ki beliau yang bisa tang kendiat tu nama ba kelawan ko kendom kala aslam no ka teknologi jongki kata ke jinge dengan sio si perlok nama ki dohok ke beliau kami ki bisa jonga ring amla lei nama ba bor ka kloy ka MP scheme tekani ka jinge all over India Radio Raja Sabharu Gaju, Ulok Sabharu Gaju, all over India. Kami tanya.